Ai nan di ateh banta basusun. Oi nan talatak. Sorry ya. Ateh suranti. Jari sapunyo nan kami susun. Sambah jo simpua manjalani. Sambah jo simpua manjalani. Rumah gadang sambilan ruang, tampek bakumpua sanak sudaro, dunsanak ranah Minang dalam program Randai Kito Basuo. Manolah niniak mamak alim ulama, cadiak pandai suluah bendang dalam nagari, bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang. Sambah taunjuak ka nan rami, salam tatunggang ka nan baanjuangan, sarato jo salam kaislaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik patang dunsanak TVRI kasadonyo, basobok baliak awak dalam program Randai yang menghadirkan kisah-kisah dari ranah Minang yang syarat dengan makna yang tersirat. Dunsanak, Randai kini ko membahas tentang seorang tokoh yang sangatlah terkenal di kampung halamannyo, Wahab Sutan Mudo. Beliau memiliki kelebihan yang sayangnyo indak dimanfaatkan untuak urang banyak, namun justru marugian dunsanak. Baa bana kisah Wahab Sutan Mudo yang barado di kampuang lereng Gunuang Marapi ko dunsanak? Marilah samo-samo kito saksikan dalam Randai kini ko basamo grup Randai. Basamo grup Randai. Oke, santai, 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 santai. Santai, santai. Ulang, ulang ya. Basamo grup Randai. Dari basamo grup Randai aja. Satu, dua, tiga, silakan. Satu, dua, tiga. Oke. Basamo grup Randai Sanggar Seni Agung dari Kota Padang Panjang. Selamat menyaksikan. Sairiang malam nan jo barabah, malam lalu barabah mandi. Sairiang salam dengan sambah, sambah, salam lalu sambah kumbali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si cerek di tapi banda, kok rabah tolong tagakkan. Kami ketek baru baraja, kok salah mohon maafkan. Kaik bakaik rotan sago, nan takaik di aka baha, turun di langik tabarito, tibo di kami jadi kaba. Alam tarantang alah barisi, barakaik Puti Saedan-saedani, mako badirilah pakarajaan di tiok-tiok nagari. Dusun endah medannyo rami, aia janiah tapian suci, kampuang banamo Erak Gombang, taluak banamo Sikudato, pulau banamo Rangkuah Gayuang. Labuah lacah cendai bajelo, labuah panjang siku basiku, paganyo kudiang aia ameh, kiluang barumpun-rumpun, kudiang kuniang babatang-batang. Raso ka randah rang patinggi, raso ka tinggi rang pangkasi. Bapuluah urang manjagonyo, tak buliah urang lalu linteh. Itulah nagari nan balingkuang aua, kampuang nan balingkuang jorong. Ikolah curito nan kan kami bawokan, nan bajudul Wahab Sutan Mudo. Balai-balai lah basimpang tigo, sasimpang jalan ka Pacuan, sasimpang jalan ka Pacuan. Sasimpang jalan ka Pacuan. Sungguah randah lah pamenan mato, akiraik usah dilupokan, akiraik usah dilupokan. Kaik bakaik rotan sago, nan takaik di aka baha, nan takaik di aka baha. Mak tingga. Tahu semua dek. Dak ari. Di mak tingga. Dia tahu semua dek. Bialah, bialah. Iko lah akibaiknyo den nan lamo nak pulang ka kampuang. Waden nan banamo Wahab Sutan Mudo. Nah. Waden nan banamo Wahab Sutan Mudo. Buek ranah lereng Gunuang Marapi. Itam putiahnyo, waden nan manantukan. Lai jaleh dek kalian? Kok itam nan nyo den yo itam, kok putiah nan nyo den yo putiah. Batali buliah den irik, batampuak buliah den jinjiang, batambang buliah den lasak. Babanak ka pangka langan, bautak ka ampu kaki. Dek bansaik sabansaik nangko, salang tak dapek mintak pinggang, utang tak dapek mintak bunyi. Elok waden jalang kawan denai, nan banamo Pandeka Sarin. Sabalun hari basarang tinggi, jan paneh basarang arang, denai bajalan denai. Manolah Pandeka Sarin, kawan denai sudah dulu. Sabanta, salapiak. Sabab denai datang, ado mukasuik denai. Dek bansaik sabansaik, salang tak dapek, utang tak dapek. Baa pikiran dek Pandeka? Manolah Wahab Sutan Mudo, alah co iko pandangaran, itu juo nan takana. Kalau baitu kato Pandeka, bisuak hari nan ka Kamih, hari balainyo urang Nusantara. Urang pulang awak mananti, kito nantikan di Simpang Tigo. Kalau baitu kato Sutan, jan hari basarang tinggi, jan paneh basarang garang, kito barangkek lai. Desa badiri, wakatu itu, datanglah juo, urang pangka, lah, urang pangka, lah, Mano urang pulang di balai tu, Pak? Ha, Tuan. Kato Tuan di dakek Simpang Tigo, Pak, nyo. Simpang Tigo, bajalan nak liek tu nyo. Jadi. Ha, pek lah. Dicari lah tampek manyuruak, cak nak. Jadi, Tuan. Ha, di siko ko lah. Coba. Yo. Ha, tu, Tuan, Tuan. Woi, baduo tu, Tuan. Woi, nak sini apa? Ambiak deh, jadi, Tuan, biar ambiak, Tuan. Hei, mano udo nan baduo, ka mamukasuik dalam hati, cubo curaikan ka kami baduo. Kalau baitu kato Tuan, agaknyo di badan kami. Kami nan ko urang panggaleh, mancari pungguang nan tak baso, mancari paruik nan tak makan. Kalau iyo urang baduo urang panggaleh, agiah malah pitih ka kami baduo. Kalau baitu kato Tuan, malawan, ha. Tarujak kanang bangih den. Kok lai lamak encik jarami. Pikia Tuan. Hai, sudah. Lawan, Tuan. Lawan. Ati ni satu. Ah, ada kalau lawan dia. Untuk malawan tarik dan dalam. Nan di amak alah panjang, kito barangkek lai. Gadang atinyo mah, isi Sutan Mudo. Indak batando urang malawan, urang malawan. Indak batando urang malawan, urang malawan. Ilimu tinggi mah, elai sati pulo. Saya marampok di tangah jalan, di tangah jalan. Suko marampok di tangah jalan, di tangah jalan. Ibawa basabuang mah, nan jo barambuang. Pitih nan abih lai sakutiko, lai sakutiko. Pitih nan abih lai sakutiko, lai sakutiko. Kapalo sakik mah, pangena cewang. Takana kanti jo kawan lamo, jo kawan lamo. Takana kanti jo kawan lamo, jo kawan lamo. Ni Masarin, nona marayo. Japuikkan malah pandai ka tali, pandai ka tali. Japuikkan malah pandai ka tali, pandai ka tali. Duo jo diri, pandai ka mudi. Kurang manukuak, senteang mambilai, senteang mambilai. Kurang manukuak, senteang mambilai, senteang mambilai. abih di galanggang. Basabuang ayam di lai takalang, barambuang di lai takalang. Itu mangkonyo di jalang ka kamari. Manolah Wahab Sutan Mudo. Alah tu iko pandangaran, itu juo nan takana. Kalau baitu, Pandeka, agak di badan juo. Salang tak dapek, utang tak dapek. Baa pikiran dek Pandeka? Ha, kalau baitu kato Tuan, mari kito turuik kawan nan lamo, nan banamo Pandeka Tali, juo jo diri Pandeka Udin. Di sinan kok ado budi nan marangkak, jo aka nan bajelo. Kok kurang ka manukuak, sentiang ka manilai. Kalau baitu kato Pandeka, sanang rasonyo dalam, sajuak di dalam. Kini baitu malah dek Pandeka, pai malah Pandeka manyambuiknyo, dak ambo nantian malah di siko. Tu. Ai, alah, kalau pancuri awak suruahnyo. Dah, ado nampak Pandeka Tali, ya? Pandeka Udin? Mosi dah. Tek, ado nampak Udin, Tek, Udin? Udin tadi nyo pai ka lapau. Ka lapau, Tek. Makasih, Tek. Yo. Ah, HP, HP ado. Oh, iyo, telepon yo, Tek, ah. HP yo. Waalaikumsalam, Tali. Itu, Tali, ah, ado proyek, Tali. Yo, proyek ka Sutan Mudo. Oh, Sutan Mudo, Bang. Yo. Di ma Tali kini ko? Manga tu? Hei, siap yo. Hai. Iko Pandeka, dia mau Pandeka, dia proyek ka Sutan Mudo. Sutan Mudo, ah, jadi, ma den tunggu ko? Den tunggu di dakek banda, dakek Mudo, Bang, yo. Mudo, ah. Iyolah. Aku lo, Tali. Oh. Bawa si Udin sakali, si Udin. Udin. Ayo. Ah, jadi, jadi, jadi. Nah, lah, assalamualaikum. Salam. Hai. Tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari masuk, Tali. Hai, hai. Disambuik si Tali Baro. Ha, mantap. Makan rubun, makan gulo. Ha, tu ah. Woi, ganduik. Lah lamo dak basuo. Ha, kaba kini ko? Den jawek, den jawek batu telik deh. Ha, deh. Lah. Mak Itam jalan-jalan yo, Mak Puno. Pai ka lapau, pai mamalipuak buah. Kaba den nai nan tadi tanyo. Makan den lamak, lalok den bakaruah. Yo, nah, tunggu lu. Ado ciek lai. Rang danau nak ka Sigando. Mancari kayu bek ka bijuak. Den caliak ka ateh lah samparono. Den caliak ka bawah. Ampua di lua. Buah bro. Ah, boleh lah. Urang Padang dak ka Tengke. Jumpo singgah ka Bancalaweh. Susah ka Tengke. Caliak juo lah kaki ang. Baa kaki den? Mancok kaki aja. Ni Padang ah, kapeknyo pambaliaknyo. Awak kan tu Sudin, eh. Hai, Sudin, eh. Eh. Ah, ma Sudin, ah? Sudin tadi. Tapi lah disuruah mambawa tadi. Lah disuruah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ka ma, Bang? Ini lamo hati kan ni tadi. Itu lah kita capek sikit, kadang-kadang, wah, deh. Tangan dia mau pantun nombor duo, kau. Ayo, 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 ayo. Sudah Jumaik, hari ka-1. Andak ka pai ka Padang Panjang. Painyo di malam hari. Ah, semuanya. Aduh. Weh, tali. Mudi, Pak. Semuanya. Tali mana nan macam itu? Alah, jaleh kaki den pincang. Ya, ya. Ini pecah. Nak duo pantun siriang, tangah kalas sabanai. Ah, tu ah. Jalan-jalan ka Padang Panjang. Bagiak nan dari pandai sikik. Sungguah pun kaki den pincang. Badan ko santiang sikik. Cubo lah siliak tu. Ah, cubo siliak den sikik, ah. Kudo-kudo, ah. Hebat, eh? Hebat. Woi. Hei, manang, Din. Manang, Din. Itu, doh, jurus. Jurus, baru jurus kita ini nomor P. Ah, jurus, ah. Jurus kuciang di kalian kunci. Ah, kan, ah. Kan, kan. Ah. Ha. Jurus kuciang tak dapat sih, ko. Woi, Din, Din, woi, Din. Sini kamari lah, ah. Eh, tolong, sok, sini, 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 sini. Sok. Sok, ah. Sialah, kurang ajar sikit. Kurang tu sikit, kurang tu sikit, dah. Ah. Lah, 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 lah. Nak selesai dah. Lagi, bro. Saya urusan semua kita lah. Memang boleh jadi. Eh, jadi dulu. Ah, mukasuik pandeka. Panggia kami baduo, jadi kami kadang baduo. Mukasuik waden manuruik urang baduo, iyo disuruah Wahab nan mudo, nan barado di muko rumah ambo. Kalau baitu, kato pandeka, mari kito turuik suruah. Tu! Manolah Wahab Sutan Mudo, apo mukasuik kami Tuan panggia kamari? Apo niaik dalam hati? Cubo tarangkan kabake kami. Manolah pandeka nan batigo, sabab dinai panggia pandeka, ado mukasuik ka dinai sampaikan. Dek bansaik sabansaik nan ko, salang tak dapek mintak tolong, utang tak dapek mintak janji. Baa pikiran dek pandeka? Oh, dah dakek kunci, eh? Yo. Jalan. Bang, jalan, bang, bang, bang. Manolah Wahab Sutan Mudo. Waden iyo manampak gudang bareh nan talatak di padang laweh. Baa pikiran dek Sutan? Kalau baitu kato pandeka, sanang rasonyo dalam hati, sajuak di dalam. Kini baitu malah di pandeka, pikialah ari nan elok, di kutiko nan baiak. Kutiko baiak, kito baranti hanyo lai. Anyuik parian batandika, pituai patuah barisi galo-galo. Tuan sapaham kilek ajabi, wai di baliak gunuang tampak juo, di baliak gunuang tampak juo. Diliek lai kutiko duo, nan tabukak lah kutiko ampek. Di hari lah samalam nan kodoi hari, elok lah kito barangkek. Mari disimak caritonyo. Oi, nan lah pandai mandaki lah kanduang. Skor, skor, skor ni. Apa yang ni kasih kau? Apa yang ni kasih kau, Ustaz? Tengok muka. Ya, ya, main. Hei! Bagai dek kanduang denai takanan. Diak kanduang sitiok malam, ubek jariah balari dalam, si dingin tawa di kapalo. Sabab adiak denai panggia, iyo nak taniaik pai bajalan ka Guruang Totong. Tuan kanduang balah hadir, tantangan ka tutup, ambo manuruik tantangan. Pikialah hari nan elok, di kutiko nan baiak. Diliek kutiko dulu, tabukak kutiko ampek, galah salapan mangatakan, di hari nan kaitu, di malam nan malam nangko, hari elok kutiko baiak, kito barangkek. Kalau baitu, ka